Ngatip bro bun apa yang joki gue ini video mentah kata kadau bengilej tish mau pulang ngilang para wangi ban lari ti dia perlu ilai poing ni kasih Heritage Village. Wow, so amazing. Oh gini jingnya dia mah na kelas A, sya kelas B. Tang Jingyam, Jingya Shri, Dang Kwa E, Kasyong Ying. BKB that you klaya Uhati. Ini kiri-kiri photograph of the early Hill State movement. Kasih sausage perlu. Pesengat kau mengar deh. Gila di dunia. Kau burger. Ngelik mukbang lah nanti squad. Nih. Sudah dia kan. Kini di karukum bamboy juga. Pelin. Aji roy kending. Aji roy kending. Kalau ni ba penjaga ini ke video mentah. Oh, this is really something else. Bayi people baru sesian pat ni lah yesem yang gini. Adin katukan ni berai. Taklam yo cuy kapan upload video ke YouTube channel ke jangan. De kalau orang IP nadu tu kopor bang orang bangin saya ban leci ke Jakang ke Baper ingin kendu gibre ke Baper ni kalau ngutai. De hari ni kasi ni dang yadan halenti. Nyebut ban leca mau pulang. De ngatip bro bun apa yang joki gue ini video mentah kata kadau bengilej tish mau pulang kadon ke Moonlit Festival mentah la lais ni mentah ke sini ke balai te ingin saya peni pi ya ke jinglong ruspa agawi day bat ka Kolshore ke jungi ukasi abang Kolshore kalau kan tublan dah gili yang baru nadu ka rukombam rukomdi ma adu ka bam gedi adu ka riam ka baj adu kaput ketem adong adu gijing shna gijing pa mo jong pai kasih karah te kini ka Moonlit Festival kam julong man usnam kini ka Moonlit Festival kumbangi te belum baru pelong daka Khasi Hills Autonomous District Council te honi usnam manta kam bas shoot marba ki adon collaboration ban ka Meghalaya Tourism te kam bas ba. Oh ya gini senam kita ada akan mau first Moonlit Festival ke phase 1 mah kedai haus senam arjar khalai tu por ngan kamret bah padang biban bat kamera ni itu man keren rum padanang bah mi orang tu di por de adu arjar khalai kalau ada ngani Moonlit Festival hadian tu kan pad hadian arjar khalai kamdan arjar katsaru kamdan arjar katsanru kamdan hadian arjar kan riu biang Iyo, yang Moonlit Festival ke phase 2. And then, hadian tahu senam arja kan ripat kam Shimla don biang ram Moonlit Festival. Tip nak kadau you, dengan pak ban keren AA habai day berkata, try phase 2 marba. Abang ong ka diga tamasa lah ni ke festival ke bah penyan dekat Kasil Autonomous District Council. Diga syong haki Jingstat jong gitu gibadon haga to anai ya keren politik itu lah biang antara bis tu kata itu lah biang te insi isbet ki jingbam ki baper dan ki jingbam jingdi ki baper ki riam ke bed kaput ketem ka syat ka rukom baper ngan sa ring mah nang apa kamu mesti semangat sa ring dia mau pelok Kono ini mentah ini apa ya ini Rhino. Jebon kita lagi balik Moonlit. Kan ni katang guys pelok. Benungan yuk nyam petai keren. Official theme song.
Sebal. Kadusna perlahan Keleng purtai Kaspani Sebang dah kasih ruai perlok. Sorai bahaya mah. Kendor kakot yang biangan Berkerin ban pensau Ya sepat jong kajing long terai Bertelung kakin syamu Ngin long ngin lang para mani Ban pen nelariti Ngin long ngin lang para mani Ban pen nelariti Dia perlu putar ngila apa yang ni ha. Ini lain biar eh. Lain biar. Sanmer, sorry. Sanmer. Boy sanmer bata. Yang sering dia mau perlu dalam apa isti sa jan mau pulang. Kita ngila terus ke Lanjam. Kita ngila apa ya Umtlong Village. Ajan apa ini? Mau pulang. Okey, tuan sa ring bit dalam apa isti mau pulang. Dia perlu tentang nilai apa yang ni ha Khasi Heritage Village kani kadi kalau bentang jadi ni kadi Khasi Heritage Village bila bani yang ni kibun ha leng sodong jongga jela ke jengi kiawan hang ni ndai tang na lu Khasi ke jengi andrai keleng sodong ke jing bun breu wow so amazing oh ni lo bun di breu dai. Dia perlu nilai poin ni. Khasi Heritage Village. Wow. So amazing. So nice. Ini ketika Yoba Hima. Yobam Kensai hadin pula berjok di local wine sehidup ni. Dia mentah ke Kamram ke Beningkong jungi mentah ingin lecha ke Yeng Jong ke Hima Bohwal de ke Hima Bohwal ke de ke Hima ke ba ipadu jongai de isim de mentah ingin nyelek kasus tama pelok. Wow, so nice guys. La organize lagi ni. Bas mo. Kali kali kerukom mensenai ki wajib fair. Wow. Bas lek kan. Betul lah. Oh, kita trim syafi. Gini yeng jo ki hima ki baper. Apa benar itu IP hang ni ha. Mondelit mentaki dan hadu sampu south ni. Ki chieftainships mah. Dia kena hima meliam kena hima Bohwal. Hima Bohwal. Siar papanya. Cung siar kemud kedega yeng siar mah. Cung kedega ke tien ke jongki war setai mo. Bahaba boka Hima Bohwal. Pun hanu siar sedih. Oh, gini jingnya. Dia mah. Hah? Rasuan kan? Bila Waslam? Mira apa sih? Mira pada hotel.
Hey. Ni Pak Im Hima Bol. Gini dah ya Bamba. Lagi Bam. Cara kencang. Nanti dia bawa pelik. Oh, bas badai. Bas Bama. Ini di Piang Telok. Wow, so nice. Oh, hang tay kayaknya kau balik ke museum tu. Kadang ketuka VR, virtual reality. Wow, so nice guys. Kadi kajing ruspa. Kajong kasih jong imah ka bede bat ka. Riam ka bed le aga rukom sensar na ma. Bon mana ni. Ni masuk ra. Sheila Konfederasi. Lima Sheila. Majirang. Kena apa di Euro swing deh. Wow. Bas bala. Lingkalu Terrace Cultivation yang luar a traditional tree house. Basah. Kenapa? Traditional huts of the Khasi photograph from 1970 to 1990. What's that? Iklong. Oh, you klong yung gourd ma? Gourd. What's that? Lihat ini. Fish here too. Wow, that's nice. Western fossils. What's that? Oh, this is something really different. BKD AXN SEE JLM NNOP RSTUW. Sobha Watta is good. So those who are visiting this place, tambah mentasi gitu kan. Sikat duit itu. Mak bangsa ini gitu memang kau. Ya songkuai nak. Oh ya songkuai. Ya songkuai nak. Tapi kini gajing thok ni mau palapro na kelas A, sya kelas B. Tang jingyam, jingyashri. Dang kwa e kasyong yeng. BKD dan Yukla yang hati. Amal dong pila mani gini ki living village mo. Ini tak ada kita raju pun ini. Artificial. Mau lendong, mau jerong. Aku direkam kan bah. Kebelis pun tiba pala pergi ngamen ya, pala pen semua. Tengah-tengah kuat persen yang kini VR di perlo. Oh, first time lah ini. Pun cumi perhai.
Bangsa bodoh jarang lah. Salah. Pelok-pelok ni ba penjaga ini ke video beta. Oh, this is something is wrong. Oh, kita ngomong ini lagi clean lah. Hah? Clean lah mana? Oh, semua hair strong tu lah. Oh, okay. Oh, best lah. Best lah. Oh, best lah. Let's be lah. Kum tu pergi mana tu VR hang tu pergi ini kata Living Root Bridge. Bila pada experience tu. Ini kira reverse photograph of the early Hill State movement. Captain Williamson is sama Pak di Emerson Theodore Gaji. Kita lihat ni cara. Mukran harpal. Babu Wilson. Jadi set kenam pelak. Rasa lah mau ni tolong is bahasa. This kind of festivals parlok semua tenat ya kebanuan ini long keman no maki kau abon peni mo ya ka culture jing ruspa atau ide ber culture khasi tenat pergi gidi festival teh. Bosnya yang lagi buatnya. Kasih sausage perlu. Bang. Lihat. Asyik duduk senam ngata nak sak perlu bam baik setengah kilo orang bam bang siapa tu lah Bang yang kecil. ini di pelenghan perlu Gering itu sebenarnya. di pelam ni terkadang masih makanya di pelenghan pat. This. Buat bang rice yang mereka Bang. Air rupiah bang. Mana? Oh, kisur nanam kendong. Ini orang penting. Hebat lah. So this is my friend's local wine shop. You can follow him on Instagram ba. Bila beli ke Instagram page ke Jongki. Ada li bani ni? Ha? Ada. Oh, banyak. Banyak segi. Banyak apa banyak? Yang ka? Banyak. Ya, kelas ah. Mer berasa orang ni. Yo, kita brand ambassador. Ha? Brand ambassador. Oh, berapa masuk? Jangan. Gini, jom balap dia beri aja. Gini kita yuna. Hah? Dan alkohol ini. Dan tidak naik Dan oh temlong mandi. Dan alkohol gini. Alkohol sudah ada. Gini pakai tiga rice beer ni. Oh, itu rice beer. Ya, tasting no. Anda ni, anda idea seru. Nah,
kini don alkohol em. Ada. Knock naman. Hah? Knock. Lade pa. Not bad so far. Please do visit his Instagram page Jong Hee Wai mo. Jong Hee Wai. Ba ay nganyak sa ba? Oh. Nang Nasa lade. sa kaman ba dan day say good every day job and Ni si gendut ni. Oh, ni favorite dah lah ni. Kano kong si Bull? Sanpo. Oh. Aslan. Lambat ni. Gigi dia lawan sikit. Bukan kita yang Dia kenal lawan gitu. Sanpo si Bull mo. Kano kaman? Ispa itu. Kani. Favorite Pumura stall. Maju wan bam ni dukan ke jong kiru ini ke jong bam. Oh bangla. Ini ke dukan kepada napok Pumura. Nasi wan bam ha ni dukan. Tar wan bam yang ni. Bang. Kalau Bang. Belum tu jayur ni belum sah. Akan ni dong. Kebun sayur rumah bang ya. Bang pelok. Dah miok panuan su ni boleh la balik bukan joki murah. Murah ru suruh mai kedon ni. Di bandut sa. Jual sih mo. Murun kena ini. Ni sok ma kan. Sok ma. Si kelak kan no? Like ho. Atau si kelak. Ini si kelak. Si tendang. Si Mary kita pisah tu. Di Jabil. Cheers. Bang. Ani pun kejap ni lihat di para pengamat kita. Ha? Bang ada. Bang. Yo pencet. Aisyah, kan si Bilar na Arbilar ay. Abdullah. Bang ni unda. Kamlong tiang rumah hera jor hera. Ya. Pasti ni. Pasangat kau mengar ni. Dia di dunia. Bang. Hai Abdullah. Arbilar kita. Ini apa perlu kali kamu sok jauh. Oh bangla taruh. Agak tu bisi bulan. Tuh. Kabang. Sim dit dah. Dengan dia. Bang. Kalau tiang itu. Apa kan ni pikong? Arbilar mah. Bang. Arbilar kan itu? Arbilar. Ispa life ho ya. Yang berjauh di Sispa. Ini kan ni si Bull. Sispa. Ada yang ni artis biang bang. Jauh. Life ho dikasih kelat. Sama. Hang ni perlong pila bani menta ngi dan hang ni pila bani ki stall baper mo. Te kerukum shat ke jengkiru kaper ba. Nandu kerukum shat jodoh na long kaper ba na iwe dukan. Teman-teman ni dang sidap mat gitu ka unsok ma bukan jejau long bapang siap. Spice effect. Good evening everyone. This is called Surna Kandong. Kadang-kadang ka Surna Kandong. Surna nang This is the farmer band known Kending. Surna Kandong. Kending. Known tam jo kinong rat nagathaj mau kandong. This is how you.
Di porok-porok gitu ibatet gitu aja. Mai porok nyetup mau tujuh rai kendeng-kendeng. At this moment. Kita nyetup. My friend, this is for our band. We have the qualification line 2. But we have our Kayak pam. Ya, chicken wagon. Chicken wagon. Chicken wagon. Wagon. Ada dua ini. Oke, dua sudah. Ada chicken wagon tiap deh, chicken share tiap lagi. Hah? Mana ilah tiap untuk marah ni kepang ni. Ano? Atay. Lalu kani hari ke local delicacy. Local delicacy. Si mana wings mo? Chef. Chicken wings. Kabas paham tas nama. Pan gitu isi nama ladap rata. Saya di bawahnya ni ke Ya lah. Nomor ni dia, long ni dia miram so padan lagi ni event management group ini company. Murah bang. Kau burger. Tahu burger. Nganlek mukbang lah nanti sepat. Oh bangga. Kani di karukumbam boy juga. Plain danir. Oh, video lang. Kedok ang mulmala tala. Nya lah kayaknya. Dua yong. Ini lu rasa ang lupa ding. Bang lawan ya. Siapa kodok ibu ni? Hai tu. Aduh, tu gak enchanted merah. Mereka wingi ya lihat. Kalau mana dia lang? I love this. I'm so happy. This is the best. Look at us. Hai mai no. Amai. Tu beran tu benar-benar tu kan hadi yang kimi dah lah kan tak ada. Oh. Tu betul enchanted merah. Mantap tapi lagi stol hier along. Cukup dah. Mencuat rumah. Ibayok tak apa? Dia ikan ni kemana yang jadi komentar pengabuan dia. Kemudian irut dah. Arjakan dia bu stol mengicat setai. Belum menilan style lah. Sakajak tiar. Istor nanang kendang. Kending. Ajik Roy kending kan? Kending. Ajik Roy kending. Kending, please. Please, kending dah. Ajik Roy kending, Mbak, please. Koi.
bro gending pe. Apa lu kibri bro. Thapti ta. Kulai. Kenong hapdek usau Ini Pak Gede ke Jaka ke teh hakne ka jingsa kajomi artis semua. ibni Tadin gi. audak asa Kan gi no rai ki bakal. utang dar khnam Rai ini. ya udak rongyong Iru ke Jingshan ke Jogi ke. No. Bagi kuat benar ini. Kalang cekelok ni cenderung salah. Bilya Hulisau Kanipat pa iba bro kani ke yaurit. Menangi wan sa kayo kan sa kini ke yaurit. Yang ni. Bro, nga GoPro lah alut battery tentang lah shooting dengan full. Wow, so beautiful. Kalau stable lah bukan ni? Wow, so beautiful guys. Wow. Tapi bro, kumapiin ni, lagi dan jadi gisi artli. Dia kesenang jungi, station boy. Ikut ini dingkan. Dulu miswa por bagi dangret, sila kaya baik ini. Tikum nong hilak kaya mah pet perang. Mahir kan. Kali. Berbok mana? Tiap perlu mentang hilak poi serbukut jam kenika. Video ko mentang tengah scam ki asu tanah bro bakal ipek ke video mentang te nang ingkersan inga i mahe naksan bat ke ingkersan ke jungki kanang la ekban I mean sim inga manganang trash top shisu naga bede bat video aga YouTube channel ke juna de fresh bo se shem yang pat ko